Lespeki odibaka berada nanga sisa dis na nyusu in wiswitongo sranang fo tide freda tinanga fo namung Juni. We lespeki berada nanga sisa adesso taki wang lespeki misi kisi nakari futrong nyunyung DNA memre en dati na misi Daniela Sumter. A misi disi kong inna presi fu wi lespeki brada Andri Misikaba sambe de fractieleider fu na politieke partij NDP in wi Nationale Assemblée usabitaki masra Andri Misikaba trong new ministry fu na ministeria fu potisma affairs sociale zaken sobung we adesso taki fu di masra Misikaba nos domoro tap na sturu fu legde na memre dan wan trasma mus tek presi fu kos don tap na sturu in wi Nationale Assemblée en dati na misi Daniela Sumter en kisi na graniti de fu kisi na bigikari fu trong DNA memre we adesso taki na fes misi fu wi Nationale Assemblée misi Jennifer Herlings Simons be chako na fesi taki e verwakti bun furu fu na new Assemblée memre disi misi Sumter spesrutu fu na pistori tewe taki wetgeving bika asabi taki a misi disi na sabi fu na pistori disi dus abriti tak na misi dis doro te wetgeving tori otaki wet tori otaki dan a hopu taki misi Sumter di wang bung langanu in wi Nationale Assemblée wi vice-presidenti fu kondre masra Ashwin Adin be winsi misi Sumter bung furu krakti na nyubro kofeng leki memre fu wi Nationale Assemblée we na lespeki misi disi srefi Daniela Sumter taki we akons don tap na sturu ma ano so mana kons don tap sturu o uroko tranga fu wan pisigo na fesi fu na kondre sranang dat meki teki na presi disi fu don tap na sturu bika te den chenchi prakseri of een presi da engoso tu taki akan leveren wan bombigi bijdrage te tori otaki bika sranang musgo na fesi sabi taki noyaso adesso taki in wi Nationale Assemblée bungfuru umasma tek presi kaba na tinanga sebi umasma don kaba leki memre ini na regering sans dono dan sabi taki tinanga sebi umasmas dong ini wi Nationale Assemblée eveluku da we shitaki na politiki partij NDP abi tinanga 12 umasma leki memre funa partij in wi Nationale Assemblée VAP abi wansma abop abi wansma percaya luhur abi wansma nanga politieke partij NPS abi sosrefi wansma wishitaki ego moy nanga de umasma sang ekisi denkari fusdong leki memre fu wi Nationale Assemblée noya so usap taku de in one thing pe den score op ching fu den derde nanga den vierde klas fu den Mulo school o meki tentamen nanga examen fu taken so weda so de motivatie sessie e hori dat wan taki fu gidem ching krakabaka taki de kandu na examen uroko tak wan fasi di fiti bika dat na wan sani sa alayari musupsa we den sessies desi so de karding e fen presi na ala den Mulo skoro we abede so taki tide wang delegatie leki fesma fu na delegatie fu Gralanti wi vice-president Ashwin Adin be wakagomiti na Johannes Vrolijk skoro Johannes Vrolijk skoro se srefi be abi de motivatie sessie we adesso taki wi vice-presidenti be kon be chakona fesi taki de mananga den pafu dem ching sang mus mek de examen nanga den tentamen nanga ala den toets disi no mus taki wawang nanga dem chin taki dem do dem best na skoro dem buroko tranga fu den kankis den papira so srefi den musor dem chin taki inna libino akandra afasi fa dem chaden srefi mus den wan bun fasi we na DC na districtscommissaris fu Wanica misi Audrey Hanker so srefi betek prati in na wakadisi na wi vice-presidenti na Johannes Vrolijk skoro en bechari na PCDC so kong na fesi
A motivatiesessie is de heel erg van belang. If we look va de pching onder soort omstandigheden de scoruptie moest leren. Dus in additie met een actie de ouders ook toe. A examen e doro, so kweti in juli. U jep de pching, u motiveer, u stimuleer de pching, mek de leren, mek de lip de telefoon, mek de stuka. Want dat na de basis gi later voor mek een boom fundament. Voor dat ede, unulik overheid in samenspraak nanga a directeur voor Skoro, u mek een commitment dat u mek alle de pching voor Wanika Zuidoost, kisa motivatie voor doe den best voor een jaar disi. Dat zeker meer dan 80% moest slagen. Zo ubeyere na districtscommissaris Audrey Hankers voor na districti Wanika bika inschrijfi betek na waka na VP na Johannes Vrolijk Skoro na directoro fu na Johannes Vrolijk Skoro disi masra Rasidin Usman so schrijfi bebreti na pistori disi taki na motivatie sessie disi even presi tapu na Skoro fu eng. Abende so taki tidebe de wambigi gi masa Linus Diko tewe kaden in disi do sabita ki abede wan ministry fu na ministeria fu regionale ontwikkeling no ya so adeso taki na lespeki brada disi Linus Diko trong na algemeen directoro fu Grasalco adeso taki akisina grani na kari bika usabi taki Masra Sergio Akimboto bede na algemeen directoro fu Grasalco manoya so akisi moro trabigi grani fu trong ministry fu na ministeria fu natuurlijke hulpbronnen. No as don leki ministry dat want taki na sturufing leki algemeen directeur na Grasalco confri we dan so chenchi praxeri kofin presi meki Masra Linus Diko kisina grani fu entrong no ya so na algemeen directeur fu Grasalco we Masra Akimboto bechako na fesita ki Masra Diko don tapu na sturu ma andeso taki de uroko sang be potikaba na pisi gona fesi fu Grasalco mus godoro. Linus Diko lespeki brada bechako na fesita ki eng oroko tranga na apistori disi. Lekfa Masra Akimboto becharen kona fesita ki de uroko mus godoro so ensrefi sa sorgu taki de buroko sagodoro en sa sorgu taki so srefi ala den denki ala den bunsani saben potap kapira o tek den furo ko godoro nanga den buro ko ji Grasalco nanga ji kondre adesso taki na ministeria fu natuurlijke hulpbronnen taki Grasalco en langa wa mooi anu ji na gona fesi fu na kondre stranang en dat meki een engelek ministerie fu na ministeria fu NH feni taki afeni taki Grasalco muskisi de leti tewe taki mainbouwtori de mainbouwrechten if Grasalco feni de mainbouwrechten na een mooi gona fesi fu kondre bika Grasalco amoro makrichi Grasalco kan harisma sang wa investeer in a pistori disi in a kondre dat meka feni taki Grasalco kan kisi de main bouwrechten ja in kondre na so na ministerie voor natuurlijke hulpbronnen bechari na pistori disi kon na fesi. Tide na Werelddonorendag dat man taki na den sma sang e jibrudu tap wan fasi di fiti futaken so ya bi furu sma sang e jibrudu musabi sa sonten so brudu fur brudu de fanudu we Donorendag na in hergrond tapu adesso tak den tekwandi fu memre dem sma disi sang e jibrudu we tide Werelddonorendag dan na nationale bloedbank kisi wantu nyunyung apparaat sa ka onderzoeken broedu tap wan fasi di fiti we abende so tak ube kan yere moro fu na pistori disi fu na lespeki brada disi Melvin John Chifat en na fesma fu na Stichting Nationale Bloedbank ko archi na pisi disi fu na lespeki brada disi 14 juni elkaar Wereld Bloeddonorendag dat nou een day na sa we memore de alle de bloeddonor sa eji bloedu
we wanjida grani, wanjida tangi fu sade do. Want de smasa e Gibrudo omdat den schreef wan Gibrudo. Anotak was we baya brudo. Den schreef we overtuigd dat de belangrijk tak brudo de van nodo. En sma ik kon vrijwillig lek van we taking voor kon Gibrudo. Dat nou vaarlijk boensani. Omdat Saranang na waf de kondre, sa alla brudo zou abi na 100% vrijwillig zou van we taking. Dus nou vaarlijk Prins Parsani day voor 14 juni voor taigid alle de bloeddonor tangi. Maar zou wan doet toe wan suku nieuw bloeddonor. Dat want tak wan mek vooral jongens maar mek de denken over sang zijde de belangrijk voor kon Gibrudo. If we kan kiezen van groep jongens maar, dan we kan de moro zeker tak do tang moro langer voor Gibrudo en dat voorraad zou op van nodig dat we kan leveren dat hij ook toe naar de atoso. Dus ade de belangrijk voor mek alles maar praxeri brudutori. De apparaat zou kiezen. Apparaat zou we gebruiken in een laboratorium voor onderzoek broedo. Want unowan broedo sa echasiki. A broedo sa we G voor G patiënt of G smasa van nodig, sa broedo van nodig, a moest de veilig. Dat zieke moest de na broedo. En apparaat sa abi in een apparaat dat het test van een aantal soorten zieken. En dat is belangrijk voor de test dat hij, nou zo in normaal, de zeker if zieken no na broedo. En nou dat no be doen voor si, want een apparaat, be op zo'n apparaat kaba, maar apparaat dat gebroken. Dus u vervangen apparaat, u kies een nieuwe. En voor u kies een nieuwe, het ministerie voor Volksgezondheid, naar financiën, de beide apparaat die bloedbank en die Surinaamse gemeenschap. En de apparaat ano toesensi, de apparaat diri, dat me kuno man beide. De twee apparaat zou kiezen na bijna $140,000 voor konja mek de rokoja. Dus ano toesensi. Ano wasan saya bij iemand winkel die potja. Na speciaal apparaat. De belangrijk voor auroko sa weduja. De apparaat sa deja mino denk tak tra laboratorium en senang ab de apparaat disi. Kan de academisch at also op waf de apparaat disi. Maar atrawang na spesruto ji voor pot broeder in de saka. Dus het is heel erg belangrijk voor dat u kies de apparaat disi. U no bemang Biden onze refi. Want amoni no be voor doen dat. Maar het is belangrijk dat de apparaat de no zo in uno maar met veilig broeden. Naso na fesma fu na Stichting Nationale Bloedbank Masra Melvin Chonsifat bechari den taki diskong na festival be briti na pistori disi en fa eng F4 srefi na donor mama se Gibrudo Saburali Umar Saburali en srefi bechari en taki kong na fesi. Brada nga sisa nanga den boskopu disi dora na kaba fu nyusu in wishuit tongo fintongo sanang mibreti tak ubewan pochiesi archi luku na nyusu futide Frida misataki utek wang sweet weekend gomoro fara munde ude baka nangana presteri fu nyusu in wi sweet tongo sanang utambung.